apana ngizi bavuga rimwe na rimwe nditumenyera ngubu navuga nkavuga igitariyani mwanyemera twaza muri mani cyuhe yo haleluya. Nibutsa kandi umunsi umwe ngo mu Minembwe umukecuru umwe ngo yagiye mu mwuka hari abazungu bari b'abatariyani ngo ahaguruke Imana iramuvugisha mu gitariyani. Umuzungu w'umutariyani ngo arabaza ngo ese uriya mukecuru yabaye mu Butariyani? Baramubwira ngo ye ngo aramwegera ate se ibyo wavuze urabizi? Atoye baravuga ati yavuze amakuru y'iwacu none ndatashe yambwiye amakuru y'iwacu. Amen. Wa munsi wa Yerusalemu dore umwanya bera bose tuganisanga ku ijambo ryawe, dore umugaragu wawe urihagurukanye Mwami Imana y'igitangaza ubwire impano bakuvugiremo abicaye hasi. Reka twumve ijambo ryawe rize iryacu rize rifite imbaraga Mwami Imana zo kubasha guhindura no gukubita hejuru ibigwa izina ryawe Mwami Imana y'igitangaza. Ureke ari umuti womora, ureke Mwami Imana rize ariko amazi afite kunyabera n'umutima waka, ariko ijambo ryawe riza rifite imbaraga kuri twebwe. Kimwe bibaza kuzumvise kandi ukabivuga kwa Yesu Kristo Mwami wacu. Amen.
Hallelujah. Bwana sifiwe sana. Nitumara tujane mu rubyiruko. Bwana sifiwe. Kandi tubikore gutyo. Hallelujah. Kubera ko twanezerewe. Muzamura ibiganza. Hallelujah. Hallelujah. Bwana sifiwe. Tugandana mu papa ture. Muzamura ibiganza. Hallelujah. Hallelujah. Asifiwe mama. Hallelujah. Apo sivasa. Hallelujah. Aimidiwe. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Chagana mu basasa. Abashumba. Bwana asifiwe. Tuzamura ibiganza. Hallelujah. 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 Amen. Baza batubwira ngo ingingo zacu zose zarashuka. Siko bazatubwira. Tuzamura ibiganza. Hallelujah. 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 Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Sinogenda tutabona nyina n'urubyiruko. Tuzamura ibiganza. Hallelujah. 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 Amen. Mbega we ukutagira neza. Uzea. Mazina namita. Mbega we ukunagira neza. Uzea. Mazina namita. Nimwakira PETEKOSTE. Bwana sifiwe sana. Mani bahese umugisha.